Nos ta bay ta tin nos di cuatro edicion di nos Santa Ride, cu custumber tur aña, tur ta bin hunto, tur bikesnan decora na luz, otronan disfrasa na Santa y nos ta bay e aña aki nos a dicidi di haciele na San Nicolas, ke men nos ta bay core tur e luznan tur caminda, ke men si tur hendenan por sali pafo disfruta wak e lugar e luznan. Nos ta riba caminda cu tur e bikesnan, mayoria di bon cu ta costumber di Santa Ride. Y e ta un regalo pa Aruba cu nos ta haciele pa nos recorda nos fecha di nos Jesus di nacimento, cu nos ta bay core pa celebra su nacimento. Kier gradici tur cu a yuda pa haci posibel. Sigur, no? Mi ta gradici principalmente Papa Dios cu ta duna nos salud pa nos continua cu bicicleta. Nos ta haciele bon mesa pa fun pa nos salud. Hopi di nos ta bon mesa tin biaha nan ta haciele mas tanto pa nos salud tambe, pa un enfermedad tambe mi haciele p'esey y nos ta haciele cu mil amor. Y ciclismo a crece mas hopi na Aruba y si bo bon tin mas bikes cu tin auto mes na Aruba, pero nos ta haciele mas tanto pa encourage otro tambe pa haciele. Y mi kier gradici un y tur, cu ta aki nan tur presente, tur coredo mas hopi cu nos tambe sali aki rato pa bay disfruta di nos Santa Ride.